Wan wie wellen läwen von Menschen äare Aunerkjanunk, dan woa wie veleicht een Dach stoawen wäajen Aunerkjanunk, daut es een grootet Dinkj von dän Dach, wua wie läwen doonen. Wan ekj kaun een kjlien bät sajen, daut fa mie es Aunerkjanunk nich emma gaunz äwareen. Soo, doa sent Tieden, wua eena dolla met daut strugglen deit, Tieden, wua eena nich gaunz soo sea deit. Aunerkjanunk, wie haben een poa veschiedne Wäaj, woo wie daut brucken kjennen. Aunerkjanunk, daut kaun, jo, eena kaun daut brucken aus Aunerkjanunk, ooda eena kaun daut brucken aus jeacht sennen. Soo, un ekj jleew, väle von ons, wie kjennen relaten to daut, nich? Soo, wan eena kaun jeacht sennen ooda Aunerkjanunk kjrieen, daut feelt sikj bie ons sea fein. Soo, de Schullren stonen een bät dolla hecht, diene Teenen sent een bät bäta, nich? Soo, eena jeit doa, woat doa noch stoakj velenjd, wan eena haft, wan Menschen daut kjennen seenen, daut eena haft ieescht waut sea Goodet jedonen. Miene schwake Sied von Aunerkjanunk, daut haft väl met to doonen met Menschen to wiesen, daut ekj sie väl bäta aus waut opp iernst loten deit. Soo, wan ieescht een Mensch daut nich kaun seenen, daut met mie es waut sea Grootet, dan hab ekj Trubbel, nich? Soo, dan feel ekj mie jlikj sea fein, wan eena daut jlikj aunerkjanen. Un dan mott ekj toom dän Mensch daut wiesen, dan mott ekj foaken Dinja toloten, soo Dinja waut jlikj fein sent. Foaken kaun daut sennen, daut eena siene Famielje, daut eena siene Tiet met eena siene Famielje es, hast du veleicht aufjeschwient. Ekj weet nich, aus daut een rajchtet Wuat es hia soo opp Dietsch, oba doa woa wie vondoag soo daut brucken. Foaken, toom Aunerkjanunk kjrieen, west du jan Mensch daut proowen, daut met die es daut waut. Jo. Un ekj jleew, wie strugglen doa nich aula soo sea jlikj väl met, ooda es eent von de Sieden, waut fa mie een bät schwoa es. Krakjt soo aus ekj aul säd, daut Aunerkjanunk, daut haft väl met to doonen met, wan eena noch mol well aunjeseenen sennen, dan mott see een bät mea Tiet nenspenden fa jane Persoon daut proowen, daut met die es, daut schauft, daut es jo, kaun mie achten, ooda Aunerkjanunk, daut met mie es daut waut. Waut es een Dach kjeem, wua ekj bäden deed un dan wia daut aula wajch. Ekj wunda, aus väle von junt krakjt nu jrods froagen, woo von Jebäd daut dan wia, wäajen jie wellen uk daut Jebäd haben, nich? Daut es jlikj soo. Daut Jebäd, daut halpt sea väl, waut mie dän Dach dietlich wort, daut Aunerkjanunk, daut wia een Dinkj, wua ekj must jieda Dach met schaufen. Wie finjen en de Bibel, daut doa sent uk soone Dinja, waut doa soo daut aungonen doonen. En 1. Mose 26 finj wie, daut Isaak, daut es Abraham sien Sän, dee wort sea rikj, Gott säajend dän, un de Filista, dee wieren opp eemol aufjenstich met waut dis Maun aunjinkj. Dee kunnen bloos seenen, woo sea groot dee wort met Dinja, waut dee haud. Gott säajend dee. Un de Filista wieren opp eemol sea, dee hauden Aufgonst, dee jlikjten daut nich, waut doa soo aungonen deed. Wie kjennen daut seenen met Kain un Abel, dee muak dän sien Brooda doot wäajen Aufgonst. Ooda daut dee wull uk Aunerkjanunk kjrieen. Wie kjikjen aun de Schreftjelieede un Farisäa, wan wie wudden oppaussen, woo wie daut läsen deeden, dan hauden dee uk sea väl Aufgonst met woo Jesus schaufen deed. Aunerkjanunk ooda Aufgonst ooda, daut sent Dinja, wua wie kjennen seenen, daut entwäda eena selfst struggelt met daut, wan wie enne Bibel nengonen, wie seenen dise Dinja, waut doa aungonen. Vondoag dän Dach, wan wie een bät kjikjen doonen en onse Welt, dan, Daut kaun hia soo rom sennen, daut kaun rom ons sennen. Oba doa sent väle, wie sent väl Aufgonst aulawäajen. Foaken ha wie Aufgonst met Foatieja. Met soont kjenn wie nich relaten, nich soo, I mean, werkjlich Foatieja. Wie han, foaken weet wie uk gaunz jeneiw, wua dan een sien jeschaftlich nich soo deit un de aundre sien daut wia soo sea. Un dan fangt ons daut nu een kjlien bät, daut wie han Aufgonst wäajen daut. De mieeschte Tiet, daut jleew ekj, es wäajen Menschen, woo dee aunjetrocken sent, ooda woo dee veleicht jekjamft sent. Soo aus ekj kom hia jeweenlich sea schmock jekjamft, wan ekj hia nopp kom. Wie sent, mien Droom wia emma, wan ekj oppwaussen deed, ekj jleich emma sea stylisch Hoa, soo aus woo dee kunnen emma kjamen, dit es woo, dit baste Style, waut jie kjennen utläsen. Ekj saj to Menschen, ekj saj emma, wan du daut noch kjeenmol jeprooft hast un du west daut ieeschte Mol, dee woa ekj soo sajen, de Frues toroden, oba de Mana, waut daut wudden een Dach jlikjen, ekj doo daut fa frie, dän ieeschten Haircut. Ekj woa een Deel Clients kjrieen, morjen. Morjen sie ekj drock. Oba jie weeten, waut ekj meen. Daut es Aufgonst, daut es een Dinkj, wua wie motten met schaufen. Daut es een Dinkj, wua de Fient foaken väl Macht haft aun soone Menschen, waut jlikjen Approval to haben, ooda dee jlikjen auntoseenen sennen. Un dan mott eena sikj reminding, daut daut es een Dinkj, wua eena mott jieda Dach daut no Gott brinjen, daut es daut eensje, waut die kaun moaken, daut wie sent goot, soo aus wie sent. Sea groote, väle Trubbels, waut wie foaken seenen, daut haft met Oafgoot to doonen. Väle von junt, see doonen daut veleicht nich selfst beläwen, oba doa sent soone, dee han foaken Trubbel met een Hus wäajen, wie weeten nich gaunz jeneiw, ons jankat hia un aul dee Dinja, ver daut onse Elren verhaupt wajch sent. Daut sent Trubbels, waut wie vondoag dän Dach seenen kjennen. Daut haft met Aufgonst to doonen. Aunerkjanunk to kjrieen. Soo aus ekj well mea, wäajen ekj deserve daut. Ekj sie lenja tus jewast, daut es, daut kaun mient sennen. Väle Mol, wan wie von Oafgoot vetalen, dan ekj hab meist nich aufjelieren. Wie kjikjen aun de Bibel, doa soo passieet krakjt soo daut. Daut es de veloarne Sän, dee wull dän sien Oafgoot uk, ea sien Dad wajch wia. Un wie kjennen soo relating to dise Dinja von vondoag dän Dach. Wie han, foaken ha wie jlikj groote Aufgonst, woo de Kjoakj es. Onse Kjoakj es jrata, ooda june es mau soo kjlien, ooda veleicht, wiels wie soon Mensch en onse Kjoakj han, wäajen onse es bäta. Wie kjennen onse, wan wie wudden mol een Hus foaren un ons eene List moaken, wie wudden kjennen sea väl utschriewen, waut met Aufgonst to doonen haft. Foaken, wan wie onse junge Generation kjikjen, passieet uk sea väl Aufgonst. Waut ekj doa soo well een kjlien bät rutbrinjen, daut es daut, kjikjen veleicht foaken no Lied, waut äare Kjinja veleicht fein oppjetrocken han, ooda dee respakjten de Elren veleicht fein. Ekj weet nich von, ooda dee sent veleicht nich gaunz soo sea von. Oba ekj deed Research doonen, un vondoag dän Dach met de junge Menschen, dee sent dolla hungrich no Attention, aus waut wie ons väastalen kjennen. Foaken de Phones, daut sent de Dinja, waut an halpen deit, om daut daut nich soo sea velangen deit. Wie aus Elren, wie kjennen een grooten Unjascheet moaken, wäajen daut Percentage von Dating von Noviazgo, daut haft 35% jedropt en de latste twee Joa. Un ekj jleew, dit es bloos miene Theory, oba ekj jleew, daut haft met to doonen, wäajen wie aus Elren, wie sent nich tus fa dee, om daut Exempel sennen, waut wie sullen sennen, daut dee Velangen hauden, om eene Novia sieekjen, befrieen, soone Dinja. Wan wie kjikjen ons dise Dinja, waut doa aungonen, oba wan wie en Galata nengonen, doa soo Paulus, dee schrift een Breef no de Kjoakjen en Galata. Daut jie een kjlien bät metkomen. Mie haft doa een poa Varschen to läsen. Soo dit es en Galata, doa sent mearere Kjoakjen, un Paulus, dee schrift een Breef doa soo han, un dee sajcht soo dit, daut wan wie em Jeist läwen, dan well wie uk em Jeist waundlen. Nu, ekj weet nich, aus jie dän Unjascheet doa soo hieren kjennen, oba wie kjennen foaken, tus kjenn wie een Dinkj sennen, un wan wie hia soo sent, dan kjenn wie daut gaunz daut aundre Dinkj sennen. Oba daut es wichtich, daut wie woaren em Jeist läwen, soo daut wie woaren kjennen uk em Jeist waundlen. Wie kjennen seenen, fa Paulus wia et sea wichtich, daut dit Moot to spräakjen. Wie kjennen seenen, daut es nich bloos vondoag dän Dach Trubbel, wie seenen daut en de Bibel. Doa sent Dinja, waut passieren doonen. Un ekj hop, dit es bloos een Wajch, wua wie woaren kjennen ons Moot to spräakjen, daut met Aufgonst, wua wie kjennen wiet aufkomen. Ekj laus dit dise Wäakj, daut sajcht soo dit, daut du best veleicht de eensje Bibel, waut eensje Onjleewje woaren läsen kjennen. Waut ekj doamet meen, soo, met soo woo wie sent, daut woat veleicht, du woascht veleicht de eensje Persoon sennen, waut woat fa de aundre Persoon een Unjascheet moaken en sien Läwen. Francis, dee sajcht daut soo dit: Prädj emma daut Evangelium, un wan daut fält, dan bruck noch Wieed. Doa es Varsch 26 en Galata 5, daut sajcht soo dit: Dan bruck wie nich no Ea un Aunjeseenen sieekjen. Soo, daut woa ekj hia noch eemol gaunz läsen. Daut sajcht, wan wie em Jeist waundlen, dan woa wie uk em Jeist, sorry, wan wie em Jeist läwen, dan woa wie uk em Jeist waundlen. Dan bruck wie nich no Ea un Aunjeseenen sieekjen. Jo. Wan du vondoag no Hus foascht un du Trubbel hast met dit, ekj hop, disen Varsch woascht du die tus oppsieekjen un dän woascht du marken un daut du woascht dän kjennen brucken, wäajen wan wie dise beid Dinja woaren haben, daut wie woaren em Jeist läwen un waundlen, dan bruck wie dise Dinja nich. Daut es nich soon Dinkj, waut ons fälen deit. Matäus 23, Varsch 12 sajcht soo dit. Ekj woa doa meist boolt läsen. Hia soo miene Froag es, es, wan wie Ea un Aunjeseenen sieekjen, wuarom kjrie wie daut foaken? Ooda woo väl von junt haben Trubbel met soon Stit? Ekj well nich haben, daut jie sellen aule june Henj opphäwen, jie kjennen junt daut bloos doa selfst froagen. Wie kjikjen foaken no, wie seenen daut foaken, daut onse Junge, onse Kjinja, dee sieekjen foaken uk no Ea. Un daut es wichtich, daut es wichtich, daut wie woaren jeistlich wausen, soo daut onse Kjinja woaren daut rajchte kjrieen, soo daut dee woaren daut rajchte Ea kjrieen, waut an fälen deit. Ekj weet nich, woo väl von junt mol jewundat haben, waut Aufgonst deit. Dee woaren veleicht nich soo met ons soo Trubbel haben. Aufgonst es, wan du dän Näakjsten siene Säajnungen talst, enne Städ diene ieejne. Ekj woa daut noch eemol sajen. Aufgonst es, wan du dän Näakjsten siene Säajnungen talst, enne Städ diene ieejne. Wan wie en Bibel kjikjen, Eve, dee deed uk ne Aunseenen ooda ne Aunerkjanunk sieekjen. Wan de Fient kjeem no äa, dan säd hee woll, wan du woascht dise Dinja doonen, dan woascht du soo sennen aus Gott. Wie haben ne Jeschicht, dit es een elret Koppel, waut doa, dee sent von de Mission jefoaren. Un dee sent ver sea väl Joaren sent dee en Afrika jewast un dee haben doa soo jedeent aus Missionaries. Un nu sent dee, dee sent aul väl ella, dee komen trigj, dee wellen trigjkomen no äare Staut, doa sent States en New York. Un dee sent soo gaunz, dee han kjeen Jelt, dee han uk kjeen Jelt, daut es aul Pension, daut es aula, dee han soo nuscht von daut. Soo, dee han jrod soo väl, daut dee kjennen trigjfoaren. Un doa motten dee doa opp Schepp, met daut Schepp metfoaren. Un wan dee doa soo met daut Schepp metfoaren, woaren dee en, daut doa soo es een President von soone Staut, waut uk eenswua jewast es en Afrika, un dee haft doa jehaunt, soo dee deed doa hunting foaren, jäajen foaren. Un soo aus dis President doa opp daut Schepp bowen es, dan de Menschen aunerkjanen disen soo, soo aus dee proowen Menschen doa han to komen, soo aus sikj doa nenn to schläajen, om daut dee kjennen von disen President een Bilt oppnämen. Un soo kjricht dis Maun bloos soo, soo väl attention. Un dise eldre Koppel, de Maun, dän es daut doa opp eemol, dän bräakjt daut bloos aula dol. Soo aus dee sent doa opp daut Schepp bowen un kjeena aunerkjant, daut dee doa soo sent. Soo aus kjeena woat daut en. Un dise es daut opp eemol, sajcht hee to siene Fru: "Well, wuarom kjrieen dee soo väl un wuarom kjricht de President soo väl Aunerkjanunk un wie dan nich?" Soo aus, dee kunnen bloos nich vestonen, woo daut doa schaufen deed. Wan dis Schepp ieescht bie dän Point kjemt, wua dee stellhoolen deed, dan sent doa soo aus dän President siene Väaste aula, dee komen doa met groote Papieren un sajen: "President, welkom trigj." Un wellen Bilda oppnämen un aul soon Stit. Un dise eldre Lied es kjeena, waut dän recognizing deed. Soo aus kjeena sitt dee doa soo mol. Soo, dise fangen aun, kjliene Plauz to sieekjen, wua dee sikj wellen tus moaken en New York. Un soo daut wie woaren näakjsten Dach kjennen oppstonen un to seenen, wua see wellen aunfangen. Un waut dee doa soo tus sent, de Oomkje, dee jeit opp eemol no siene Fru un sajcht: "Dee es foadich, dee es doll äwa Gott, wuarom see kjeene Aunerkjanunk kjrieen." Un dee oajat sikj doa soo, dee vetalt met siene Fru doa soo. Un dan sajcht dän siene Fru: "Wuarom jeist nich mol en diene Stow nenn un dan sajchst to Gott krakjt soon Stit, waut du to mie hia soo sajen deist?" Soo, de Maun, dee deed daut soo staut, dee jeit en siene Stow nenn. Un dan fangt hee doa aun met Gott to vetalen. Un daut diat nich soo lang, dan kjemt de Maun trigj met een gaunz aundret Jesecht. Soo aus dise Fru, dee es fuaz nieschierich no, waut es jeworden. Wiels dee sajcht daut, soo aus ekj doa soo nenn jinkj, ekj funk aun to vetalen, daut de President, dee deserved daut nich, wuarom see nich hauden soone Ea jekjräajen, aus waut an fälen deed. Un dee säd daut opp eemol haud hee bloos jespäat, daut doa wia eene makelje Haunt opp siene Schulla oppjekomen. Un dan haud hee bloos kunt hieren, woo Gott haud jesajcht, daut, well, du best je noch nich tus. Jo, dee wullen am feina welkom heeten, oba soon Voice, waut to am säd, daut du best noch nich tus, daut haud dän sien gaunzet Mind jeendat, dän sien Wajch toom kjikjen, wäajen daut Aunerkjanunk, daut haud hee von doa soo aun wada vejäten. Un haud bloos forward jekjikjt, daut dee wudd een Dach bie Gott sennen. Doa es een Quote, waut sajcht: "Wan wie wellen läwen von Menschen äare Aunerkjanunk, dan woa wie veleicht een Dach stoawen, wäajen dee ons de Aunerkjanunk nich jejäft haben." Wuaso steist du vondoag? Wua sieekjst du eene Aunerkjanunk? Woo lat daut vondoag dän Dach met dien Läwen, wan du dien Läwen kjikjen deist? Ekj jleew, onse groote Froag hia soo es, fa daut, wua sieekj wie, daut dee woaren ons aunnämen? Wua jeist du han, ooda woo von de Persoon, no woo von de Persoon jeist du toom Aunerkjanunk kjrieen? Ekj jleew, wie haben soo veschiedne Wäaj toom Aunerkjanunk kjrieen, nich? Soo, foaken fält ons daut soo needich, entwäda wie gonen entwäda aun onse Kjinja ooda aun onse Frind, hoolen ons doa jescheit derch, wäajen jane Persoon haft mie goanich Aunerkjanunk jejäft. Veleicht hab wie onse Phones, wua wie enne Städ daut wie doamet dealen doonen, daut wie leewa doa soo bie sent, dan denkj wie goanich soo sea aun dit. Wan wie wudden Gott vondoag sajen daut ekj well, ekj sie reed toom em Jeist waundlen, ekj sie reed toom dit doonen waut du west han, waut ekj saul doonen. Ekj wunda woo onse Dinja wudden luten vondoag dän Dach. Ekj wunda woo ons Famieljedesch wudd luten, wan Aunerkjanunk goanich mea soo huach opp de List wia vondoag dän Dach. Denkj mol, woo onse Oabeit wudd luten, daut wan wie nich mea enne Ea un Aunseenen brucken sieekjen, woo onse Oabeit wudd sennen. Wan wie wudden dise Ea un Aunerkjanunk, doa sent emma veschiedne Wäaj, woo wie daut opp Dietsch sieekjen kjennen. Oba wan wie wudden met daut schaufen un Gott loten, daut daut soon Dinkj wia, daut hee kunn met daut dealen. Ekj wunda, woo onse Kjoakj vondoag dän Dach wudd sennen. Nu meen ekj goanich met hia soo toopkomen, hia soo vondoag sennen. Ekj wunda, woo derch de Wäakj, woo wie wudden sennen. Mie jankat met junt noch eemol dän Varsch to läsen en Galata. Galata 5, Varsch 24 un 26. Daut sajcht: Wan wie em Jeist läwen, dan well wie uk em Jeist waundlen. Dan bruck wie nich no Ea un Aunjeseenen sieekjen, wua derch Aufgonst un Oaja kjemt. Wan jie vondoag von hia soo no Hus foaren, dan, un wie dit woaren practicen, de Menschen rom ons, dee woaren aunfangen aufjenstich to woaren von waut wie han. Un dee woa wie daut kjennen jäwen, wäajen daut es jlikj de rajchte Aufgonst, waut wie woaren kjennen wajchjäwen. Soo, mie jankat met dit to schluten. Ekj hop, daut Gott woat junt opp eene besondre Wies säajnen un daut jie woaren ieescht waut Nieet erfoaren kjennen, daut de Hiesa woaren aundasch luten, daut de Kjoakjen woaren aundasch luten, daut ons Business woat aundasch luten, daut groote Dinja woaren jeimprooft woaren. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.